Хәылбзиақәа, хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иахьа сабшоуп, ус анакәха, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы зегь раҵкыс илахҿыху ахәмарреи аччареи зцу адырраҭара «Ажәа рхәмар», ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Ишаԥу еиԥш, иахьа еицлабуеит агәыԥқәа ҩба. Уажәраанӡа аиааира згахьоу армацәысцәа ргәыԥи агәыԥ ҿыц «Ахырзамани». Изусҭцәада дара? Уажәыҵәҟьа еилаҳкаап. Ахра Кәарҷиа, аҿар ртеатр актиор, иара убас адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» амҩаԥгаҩ. Есма Шуген, Антигонеи аҭацеи ррольқәа дыхәмархьеит, ҳахәаԥшып иахьа илыхәмаруа. Альдона Длеиԥҳа, иналыгӡахьоу Пица, Гицеи Бичи ррольқәа лҟазшьа ианаалоит. Аԥсуа ҳәынҭқарра аҿар ртеатр актиорцәа, армацәысцәа. Алхас Ԥсардиа, адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» акорреспондент. Вианор Аиба, ачарақәа рҟны «Траки-таки-тынна» азырҳәо арԥыс. Руслан Амҷба, дсахьаҭыхыҩ қәыԥшуп. Еизгоу арԥарцәа ргәыԥ «Ахырзаман». Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, агәыԥқәа ҳрабадырит, аеҵәа кәакьаҿ итәоуп аҿар ртеатр актиорцәа, ирзеинаҳҟьап ҳнапқәа. Аҟаԥшь кәакьаҿ иахьа ихәмаруеит еизго агәыԥ «Ахырзаман». Арԥарцәа, «Ахырзаман» ҳәа захьӡ шәҵеи агәыԥ? Ус иаҳгәаԥхеит. Бзиоуп, бзиоуп. Аҩызцәа, ушьҭа аамҭа ҳамгап, ҳаиасып актәи аиндаҭларахь. Абаҩрҵәыра. Актәи аиндаҭлара иахьӡуп «Абаҩрҵәыра». Ишәеилсыркаап аԥҟарақәа. Агәыԥ аҟынтәи аӡәы дааҳаԥхьоит асценахь, имоуп иара 30 секунд, 30 секунд иҽҭагӡаны шаҟа ажәа игәыԥ идирбо, ииашаны иҟарҵо аҭак азидырҳауеит хә-кәаталак. Ацәажәара азин имаӡам, иҷытыбжьы ргаргьы азин имаӡам, нацәала ахыԥхьаӡарақәа дырбарагьы азин имаӡам ахәмарҩы. Ҿымҭӡакәа, 30 секунд рыла шаҟа илшо убасҟак дирбароуп игәыԥ ахәмарҩы. Аԥҟарақәа еилкаауп? Ааи, еилкаауп. Ус анакәха, ушьҭа иалаго деилкаатәуп, акаԥданцәа шәаасыԥхьоит асценахь. Ишаԥу еиԥш, цу-ефа. Шәалага. Цу-ефа. Алхас аиааира игеит, Алхас, иалагода? Дара ираҳҭо ажәа дара алагат, избанзар аҭыԥҳацәа агәыԥ аҟны. Ажәҩан ҳарҭах. Шәара ишәҭаху иалаго шәалаго. Са санаауаз издыруан иаагатәыз ауаа зус. Еилкаауп. Ишьахәуп, Алхас, уҭыԥ аанукыларц аҟара ҟасҵоит, Ахра. Уоума иаанхо? Аԥхьагь шәыхәмаршьа ҳбап. Ирзеинаҳҟьап. Ахра, ухиоума? Сыхиоуп. Аҭыԥҳацәа? Ҳахиоуп. Ус анакәха, аамҭа. Ажә, ажә, ахш. Ахш, иашоуп. Ацәара. Ацәара, ахчы. Ахчы. Иашоуп. Ашәҟәы. Ашәҟәы. Апарта. Атетрадь. Анбан, аручка. Анбан. Анбан, иашоуп. Ауанҭара. Ахчы, аиарҭа, ацәарҭа, амаҭәа. Аамҭа. Агара! Ииашоуп, аха бахьымӡаӡеит. Амаалықь даурбар акәын. Ари закәи? Убри ауҵар акәын. Убжьы ургар ауӡом ари ахәмарраҿ, Ахра. Даараӡа ишьахәуп, уҭыԥ аанкыл, «Ахырзаман» агәыԥ аҟынтә иааҳаԥхьода? Са снеиуеит. Уҭыԥ аанукыларц аҳәара ҟасҵоит. Ирзеинаҳҟьап. Усгьы ҳалагоит еинырымҭа. Ухиоума, Алхас? Сыхиоуп. Арԥарцәа? Ҳахиоуп. Ус анакәха, аамҭа. Амца. Ииашоуп. Аима. Ииашоуп. Ашәақь. Ииашоуп. Акарпыжә. Ашьынка. Ииашоуп. Ахаԥыц. Ииашоуп. Аԥара. Аԥараҭәа. Аԥараҭәа. Ииашоуп. Аамҭа. Аамҭа нҵәеит. Ари итәы мариан, иааныз зегьы иара ицын. Аԥараҭра сыцӡамызт, ишыжәбо еиԥш, амца ара еиқәӡамызт, уаҳа иаақәаз ыҟаӡам. Ахаԥыцқәа усгьы макьана сыҷкәыноуп, схаԥыцқәа ҵагылоуп. Угәы ԥоужәан, Алхас. Ари санду, ари лакәҳәара бзиа лбоит. Шьыцроуп идзырҳәо. Ҳаргьы ҳаҵахаӡом, макьана ҳнықәла. Аҭыԥҳацәа, даҽазнык Ахреи аҭыԥҳацәеи, саҭамыз Ахра. Альдона, быхиоума? Ааи, сыхиоуп. Есма, Ахра, ус анакәха, аамҭа. Адулаԥ. Ашкаԥ. Ашкаԥ. Аршәы. Аԥенџьыр. Аԥенџьыр. Ашә. Атеатр аҟны ада ԥсыхәа умаӡам, Ахра. Асаркьа закәи уаҳа? Аԥарда? Ииашоуп. Ажьа? Мамонт? Аамҭа. Ахра, Ахра, сара сыԥсы ҭанаҵы 37 шықәса сааихьеит, атәыҩа зхагылоу ажьа сымбаӡац. Ахырзаман агәыԥ ахаҭарнакцәа, шәаасыԥхьа. Вианор, ухиоума? Арԥарцәа? Ҳахиоуп. Ус анакәха, аамҭа. Амра. Ахҳәа. Асаркьа. Асаркьа иашоуп. Иҳәа уалага, иузеилымкааӡеи? Аԥҟара, изакәи, иԥухеи? Аҩра, игьежьума? Аԥҽра. Иаауртыма? Иԥуҟама? Аԥҟага, аҳәызба. Иԥуҟама? Изакәи? Уи акәӡам, Ианур, аа? Стеклорезом. Шәаамҭа нҵәеит, мап, стол хәыршәуп ишәирбоз. Ирбашьа маҷк саргьы иџьасшьеит, аха. Ус бодыр, сара. Вианор, уҭыԥ аанукыларц аҳәара ҟасҵоит. Ҽазны Мырзаҟан иқәшәартә иааҳҵоит, уи иаҳа изымариахап ҳәа сгәы иаанагоит. Актиорцәа. Есма. Есма. Быхиоума? Сыхиоуп. Шәарҭ? Ааи, ааи. Ус анакәха, аамҭа. Аԥш. Иашоуп. Напыџьара, ҽыџьара, аҿы, асапын, кофта, ампахьшьы. Иашоуп. Асааҭ. Иашоуп. Ампыл. Иашоуп. Ашәышәыга. Ашәышәыга. Иароуп, иароуп. Аршәышәыга. Ашәыршәыр. Ашәыршәыр. Атрышә. Аа, атрышә баси. Атрышә ҳәа ноуп ишыҟоу аԥсышәала. Ашәыршәыр акәӡами? Мамо, ара ашәыршәыр, амни свисток акәу, егьи атрышә. Хьаас иҟамҵан. Егьаурым, Есма, даараӡа быбзиоуп, илзеинаҳҟьап. Ахырзаман агәыԥ ахаҭарнак иаанхаз Руслан уааҳаԥхьоит асценахь. Ухиоума? Сыхиоуп. Ус анакәха. Бзианы ихәаԥшуа. Шәа шәыхиоума? Аамҭа. Алаба. Ииашоуп. Аӡы. Аҵәца. Аҵәца. Ажь, аҩы, аҩы. Ажь. Аҩы, ииашоуп. Акалбад. Ашьаҵа. Амагә, амагә. Амагә, ииашоуп. Акрыфара, асаан, ачқьыԥ. Амҳаҵә, анапы, акрыфара. Шәаамҭа нҵәеит, абысҭа напыла ишәфои, напыла иаҳфоит, егьых сфоит напыла, зегь напыла исфоит сара. Абысҭа. Алхас, напыла ишәфои, абысҭа. Алхас, абар фышықәсоуп Аҟәа ыҟоижьҭеи, кәынамырҵакәа иҟоума Аҟәатәи аресторан иреиӷьу. Напыла иаҳа исызгьамоуп. Мамоу, ас иурақәа. Напыла ишәфои, иҳәеит абысҭа. Ас иурақәа. Даараӡа ишьахәуп, Руслан изеинаҳҟьап даҽазнык. Абри ала ихыркәшоуп актәи аиндаҭлара «Абаҩрҵәыра», еилаҳкаап иара алҵшәақәа. Армацәысцәа, ари аицлабра иалагӡаны идырҳаит, 40 кәатала ирзеинаҳҟьап. Агәыԥ «Ахырзаман» раԥхьаӡа акәны ари астудиаҿы ихәмаруа идырҳаит 50 кәатала. Эх, ас молодец. Абри ала ихыркәшоуп, даҽазныкгьы исҳәоит, ари аицлабра, ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп акаԥданцәа реиндаҭлара. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, даҽаџьара ииашәымган, ҳара шәҳацыз. Акаԥданцәа реиндаҭлара. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, акаԥданцәа реиндаҭлара изакәызеи иара, маҷк аԥҟарақәа шәеилсыркаап. Акаԥдан иҭыԥаҿ даанхоит, егьырҭ ҩыџьа ахәмарыҩцәа асценахь иааҳаԥхьоит, арантә минуҭк иалагӡаны ркаԥдан идырбароуп аԥсуа жәаԥҟа. Аҭак ҟазҵо урысшәала, мамзаргьы егьи абызшәа ихы иаирхәар ауӡом, аԥсышәа мацароуп иҳадаҳкыло. Еилкааума? Еилкаауп. Ус анакәха, ушьҭа ҳахра уара уоуп изыӡбо иалаго. Есымша алагома, дара алагааӡам. Арԥарцәа. Ҳазыхиоуп. Ааи, Алхас, уҭыԥаҿ уаанхарц аҳәара ҟасҵоит. Схала? Руслани Вианори асценахь. Шәыхиоума? Ҳахиоуп. Алхас, уара? Усоуп. Ус анакәха, аамҭа. Изакәи, исшәырба. Ажәаԥҟа абызшәа иазкума? Ақьышә ларбара ауӡом, Вианор. Изакәи, исзеилымкаа, абызшәа иазкума? Ацәара, изакәи, дыцәама? Иамоу, жәа-заҵәык сҳәартә иҟашәҵа, Руслан, ибзиан иуирбоит. Жәа-заҵәык. Дыччома? Дыччама? Дыччаӡеи? Аџьыба! Ааи, абзиа ҟаҵаны, абзиа унаӡы иаҭа, ацәгьа ур уџьыба иҭоуп. Ииашоуп, ииашоуп, даараӡа ишьахәуп. Егьа сгәаҟзаргьы исырбеит. Уара иуҳәаз. Убри ацәара закәи, убри сзеилымкааӡеит. Аа, убри закәыз, Вианор? Абас аџьабаа иуны аԥхӡы. Аџьыба, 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 абри аџьыба акәын, уара иуҳәо иусубоз закәи? Вианор иара итәала ибон, абзиара уны ушьҭа уԥсы ушаргьы, уца, уцә. Абзиа узар уцә, ааҳа, еилыскаа. Ацәгьа уны уцә. Ацәгьа узар иуршеироуп ҳәа акәын иуирбоз. Шәҭыԥ аанышәкыларц аҳәара ҟасҵоит. Руслан даараӡа ишьахәуп, Алхас, аферым. Актиорцәа, шәааҳаԥхьоит асценахь, армацәысцәа. Есма, баргьы баасыԥхьоит хаҭала ааԥхьара, иахьа ҳахьымӡаӡеит аҟаҵара. Аҭыԥҳацәа шәыхиоума? Ааи. Акаԥдан, меҳәаҵкы. Ракета. Ус анакәха, аамҭа. Аҳа, шәеилга. У. Изызҳәои? Аԥстәқәа ирызкума? Ацәажәара азин ҳамаӡам, Есма. Алаш аҽы. Иҟарҵои, иҟарҵои, иҟалҵои? Ауаҩы дыԥсыр, иажәа иҭынхоит, аҽы ԥсыр адәы ҭынхоит. Иара изакәи ба исшәырбо? Абгақәа роума? Сеилашәыԥсит. Шәымцәажәан. Нас анахь сцоит, иаԥшоит. Аҭыԥҳацәа. Абга уҳәеит, нас уаангылеит. Альдона, Альдона, абга иаанаҵеи? Астудиаҿ иԥхара аҭахӡам, дкаԥдануп иахьа. Иахьа дкаԥдануп. Абга иагьаҿоуҵаргьы абнахь иԥшуеит. Армацәысцәа, аҭыԥҳацәа, иудырбеит, ибзиаӡан, аха ииашан аҭак узаҟамҵаӡеит, 10 кәаталак шәцәыӡит. Шьҭа ус ҳҳәап. Аинкара иаԥсаӡам, ара ирцәыӡит шәакала. Алхас убома, Алхас? Аетика ахьынӡаҳараку илоу. Алхас, угәыԥ ахаҭарнакцәа ҽазнык асценахь иаасыԥхьоит. Шәцеишь. Схала санаанхо сгәы сыхьуа-гәышьоит аха. Шьҭа умшәаӡои? Мамоу, сашьцылеит. Арԥарцәа, шәыхиоума? Хо. Ааи. Алхас, уара? Сыхиоуп, конечно. Ус анакәха, аамҭа! Изыдҳәалои? Ауаҩы изкума? Ауаа ирызкума? Ихы еилагома? Дзакәи? Иҟаиҵеи? Аӡәы ихы иагума? Дгаӡома? Дгаӡо. Агаӡа. Ауаа ирызкума? Аԥстәқәа ирызкума агаӡа? Агаӡа иҟаиҵои? Аҟәыш. Агаӡа даҟамзар аҟәыш иифоит. Ииашоуп! Ииашоуп, даараӡа ишьахәуп. Агаӡа дҟамлар аҟәыш криҿазҵодаз. Абриоуп. Даараӡа ишьахәуп, Алхас, арҭ ажәаԥҟақәа урааӡазшәоуп ушыҟоу. Уа, уара, мажда, сгәы мыжда. Ирзеинаҳкып даҽазны. Ааи, изеинышәымҟьа. Еинышәҟьала. Аферымқәа. Аҭыԥҳацәа. Ахы иаганы иҳәоуп ианысҵа. Алхас, ушьҭа аҭыԥҳацәагь ҳарыхәмарып, шәыхиоума? Самхагәырӷьацәа. Ахра. Ааи. Ус анакәха, аамҭа. Ахра, ибзиаӡаны узхәыц, ибзиаӡаны узхәыц. Есааира иаҳԥылоит, ҳхы иаҳархәоит, ирацәаны ухы иаурхәахьеит. Аҽы. Аҽы? Аҽада? Акәты? Анацәхыԥ, анацәхыԥ. Сыԥсы аҵхахьеит. Ушьҭа иуҳәаз ҩажәак ааицуҵар иуоуеит 10 ԥҟа. Акәташьыга анацәхыԥ ҳәа иҵнахуеит. Ииашоуп! Ииашоуп, акәташьыга анацәхыԥ иҵнахуеит. Ашьаԥхыцоуп, ашьаԥхыцоуп изҵнахуа. Аха егьа ус акәзар, 10 кәаталак шәгәыԥ иазаажәгеит, аҭак ҳадаҳкылоит, ирзеинаҳгап армацәысцәа. Ианиҳәа нахыс ҳаҿын. Арԥарцәа, даҽазнык асценахь. Ааи, шәара мыжда, саанхеит схала еиҭах. Жәак, жәа заҵәык шәҳәадоу, нас 10 ԥҟақәа срааӡахьеит, Бесик ишиҳәаз еиԥш, аԥшәмацәа инасышьҭуан. Ҳахиоуп. Алхас, уара? Сыхиоуп, ҳәарада. Ус анакәха, аамҭа! Ахысра, аруаҩ, изакәи, дхысыма, ишьыма? Абџьар. Қьышәла иҟалаӡом, Ленор. Абџьар ҭҟьома? Аԥсуа 10 ԥҟа, иарбан иудыруа? Иарбану абџьар ҭҟьеит, иҟанаҵеи абџьар? Аруаҩ. Ашьаҿа, ашьаҿа, ахысра, ихыси? Акрызуз, зынӡаск, зынӡаск, зынӡаск. Руслан, иуирбоит. Ашьаҿа сзеилкааӡом, ахысра, ихысыда? Аруаҩ. Аруаҩ, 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 ааиҵеи. Атәыла ахьчара аруаҩ. Зыԥсадгьыл зыхьчаз. Аҩбатәи ахәҭа ишәырбар, иаҳа Аибашьрахь дигарцоуп ахаҵа дзиуа. Аҩбатәи ахәҭахьы шәиас. Шәаамҭа нҵәеит. Шәаамҭа нҵәеит. Ар еибашьуан, Ҳабыџь дцәаӷәон. Абри аҽароуп иахьӡу, ацәаӷәароума, абас, абри? Абас иара шәа шәырбар, уара. Шәҭыԥ аанышәкыларц аҳәара ҟасҵоит. Аибашьра абас. 10 кәаталак шәцәыӡит, арԥарцәа ииашоу аҭак шәзаҟамҵаӡеит. Армацәысцәа, асценахь. Шәнеи, шәнеи, шәнеи. Аҭыԥҳацәа шәыхиоума? Ааи, ааи. Уа, сыхиоуп. Ус анакәха, аамҭа! Ауаҩ ҟәыш дегьуандаз, атәара? Ишихәҭоу аиҳабы пату. Аҳа, шәмыццакын. Лара дтәеит. Дтәоуп. Уеиҵбызар угыланы аиҳабы ҭыԥ иҭ. Уаԥхьа икаҳаз уихымыччан. Атәара. Ацәыӡ. Дтәоуп. Зажәра. Шәаамҭа! Итәаны ирымбарц дгылан ихы Иара акәын, иара акәын. Уҳәеит ҳәа. Аха секундқәак уагхан аҭак ҟауҵеит. Даараӡа ибзианы иудырбеит, егьтәан, егьирымбеит, иангыла ирбеит. Уаҳа ҽакала нарбашьа сыздырӡом. Уи идырбеит, са исзеилымкааит. Абри ала ихыркәшоуп аҩбатәи аиндаҭлара, акаԥданцәа реиндаҭлара, иара иалагӡаны агәыԥқәа идырҳаз еилаҳкаап. Армацәысцәа, 10 кәаталак шьҭахьҟа шәцеит. Уажәы шәара ишәымоуп 30 кәатала. Ирзеинаҳҳәоит зегь акоуп. Ахырзаман агәыԥ ахаҭарнакцәа ари аиндаҭлара иалагӡаны идырҳаит 10 кәаталак, ирзеинаҳҳәап. Иааицҵаны ирымоуп 60 кәатала. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, секундқәак рышьҭахь ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшуп ахԥатәи аиндаҭлара. Уи зегь аӡбоит иахьатәи ахәмарраҿы аиааира зго, убри аҟынтә даҽаџьара шәымцан, даҽаџьара ииашәымган, ҳара шәҳацын. Акатегориақәа. Аҩызцәа, ахԥатәи аиндаҭлара акатегориақәа. Аҳәара ҟасҵоит дара цәырыргартә. Араҟа ижәбоит еиуеиԥшым ахьӡқәа: ашәыра, алакә, аргыларақәа, аспорт, абџьар, ашәҟәыҩҩцәа. Адунеи аҿы иаҳԥылароуп абарҭ зегьы. Алакә акатегориа аҟны алакә афырхацәа роуп. Аӡәы иалоу. Иаҵаҵәаху. Ааи, еиуеиԥшым алакәқәа. Аԥҟарақәа шәеилсыркаап, асценахь иааҳаԥхьо аӡәы имоуп 30 секунд, уи аамҭа иҽҭагӡаны иалихыз акатегориа игәыԥ алахәцәа идирбароуп. Ииашаны иҟашәҵазар, иалышәхыз шәырҳауеит, ииашаны аҭак шәзыҟамҵар, шәаамҭа нҵәар, ишәцәыӡуеит. Иаҳҳәап, 20 алышәхызар, аҭак анышәзыҟамҵа, 20 кәатала шәцәыӡуеит. Аԥҟарақәа еилкаауп ҳәа сгәы иаанагоит. Ус анакәха, ушьҭа Алхас уоуп изыӡбо иалаго. Вианор, уара. Вианор, уҭыԥ аанкыл. Уи ауп изаҳҳәо. Иарбан категориоу иалаҳхуа, Вианор? Абџьар. Абџьар. Даараӡа ишьахәуп, абџьар ахә иақәаҳҵоит. Зегьы иреиҳау га. А? Ҳаҵахоит, зегьы иреиҳау га. Иреиҳангьы ҳауеит. 30. Абџьар 30. Вианор, ухиоума? Арԥарцәа? Ҳахиоуп, ҳахиоуп. Ус анакәха, аамҭа. Иҳарба, изакәи? Автомат здыруеит ибзиаӡан. Аҳа. Изакәи, уаҵхама? Иазууи? Иҭурҟьама? Ашәақь. Аҭырҟьара зысҭахуи абџьар ахаҭа? Атапанча, апулемиот. Џьаԥҳанызар ауеит, абџьар иадҳәало акәзар ауеит. Абџьар иадҳәалома? Изакәи? Уаах, иҳарба ишаҟарҵо. Азадвор? Аҵхага, аҵхага, акурок, акурок. Аԥсышәала. Акурок избахьеит, издыруеит акурок, Адгәыр Гәымба идырраҭара, асаԥаҭ, асапрат. Мап, мап, мап. Уазааигәан, асамԥал. Асамԥал иахьа иҳәеит, иара акурок иҳәеит, аригьы иҳәеит. Аха аԥҟарақәа ус иоуп, урысшәала аҭак ҳадаҳкылаӡом. Уҭыԥ аанукыларц аҳәара ҟасҵоит, 30 кәатала шәцәыӡит, арԥарцәа. Уҳәан иара. Армацәысцәа. Банкоуп иагхаз. Иааиуада асцена? Арантәи иалагазар, Есма, бца. Исцап нас. Есма, иарбан категориа иалаҳхуа? Ашәыр 30. Ашәыр 30. Ахә шаҟа еиҳараку, убасҟак аилкаарагь уадаҩхоит. Ибзианы иаҳбырбароуп, хагаха. Быхиоума? Сыхиоуп. Шәарҭ шәыхиоума? Ус анакәха, аамҭа. Ицәгьазар бхәакы. Аҵыҵындра. Иссоуп. Амаахыр. Амыҵмыџь. Амыҵмыџь. Иҟаԥшьума? Уашәуеит, умаҭәашәуеит. Ачерника. Умаҭәашәуама? Амаахыр. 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 Амжәа. Амжәа. Ажь. Ажь. Ажь, амыҵмыџь. Амыҵмыџь, ажь, уаҳа изакәи баҩҵас иҳарба. Абгыӡра, уара, абгыӡра. Абгыӡра. Абгыӡра акәын ишәлырбоз, армацәысцәа, шәаргьы 30 кәатала шәцәыӡит. Вот так. Ус акәзар ҳаиҟалоит. Сара иаразнак ишәасҳәеит, ахә шаҟа ицәгьоу убасҟак аилкаарагь уадаҩхоит, аха шәҽазышәшәала, иалҵыр здыруада. Арԥарцәа, даҽазнык шәаасԥхьоит асценахь. Руслан, уца. Аспорт 30. Аспорт. Ицәгьахоит, Руслан. 30. Ухиоума? Сыхиоуп. Арԥарцәа? Ҳахиоуп. Ус анакәха, аамҭа. Иаҟарҵо, шьапылампыл. Шьапылампыл. Ау, ани иахьӡ схашҭит. Алабақәа рыла, абас идыршәо. Идыршәуа. Исыздырӡом сара, заанаҵ исҳәоит. Избахьеит, аха ахьӡ сыздырӡом. Абри ауп абас идыршәо. Ишԥа, исыздырӡом, ԥсышәала ахьӡ. Нас убри аума иахьӡ ԥсышәала? Са сызҿу акәӡам зынӡа, са сызҿу акәӡам. Боулинг акәӡам. Еилышәымкааи, главное. Даараӡа ишьахәны иаурбеит, Ишԥахьӡыз? Дара еилыркааит. А? Акирлинг. Армацәысцәа. Снеиуеит. Са снеиуеит. Уи иароуп, сара аҵара ҳамаӡам, имцома. Амни ашәыр агәаҟ сымоуп. Ашәыр Ахра. 25. Ашәыр 25. Ухиоума? Ааи. Аҭыԥҳацәа? Ааи, ааи. Ус анакәха, аамҭа. Аҵла. Аҵла, аҵәа, аҵәа, аҳа, Аҳа, лаҳа, аҳа, мыҵмыџь, аҵәа, закәи, аҵәа, аҳа. Амжәа, апельсин, апатырқал, апатырқал, атама, атама, атама. Аҵла, аҵла, ананас, аҵәақәа, аҳақәа, аҳақәа, лаҳа, закәи уаҳа? Атама. Абиа, аҵәа аниҳәа, аҵәа шәавагьежьлазҭгьы еилышәкаауан. Иашоуп ҳәа шәирбеит, насгьы ашәырӡ алхны иҟаҳҵоит, иаҳжәуеит ҳәагь шәирбеит. Убра аҵәа шәавагьежьлар акәын. Абиа. 25 кәатала шәцәыӡит, арма. Амон, амаз зегь ҳцәыӡит. Са соуп иаанхаз. Ааи. Ахырзаман агәыԥ акаԥдан дааҳаԥхьоит, иарбан категориоу? Ашәҟәыҩҩцәа 20. Ашәҟәыҩҩцәа 20. Аԥсацәа, аурысцәа иҟалода? Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа. Уи сара исызшәаҳәаӡом. Урҭ уанызаргьы ҟалап. Шәара шәазҵаа, нас сара ма абас, ма абас џьарак шәсырбап. Ухиоума? Сыхиоуп. Арԥарцәа? Аамҭа! Дырмит Гәлиа. Баграт Шьынқәба. Баграт Шьынқәба, иашоуп, 20 кәатала Алхас игәыԥ иазааигеит. Шәнапы еинышәҟьа. Шаҟа хәмариоу аилкаарагьы иаҳа имариоуп. Даҽазнык исҳәоит, агәыԥ армацәысцәа шәзыҳәан. Иааиуада асценахь? Альдона, иарбан категориоу иалаҳхуа? Ашәыр алаҳхып, абри акы ҳзалымхыкәа. Ашәыр. Ашәыр акы ҳзалымхыкәа. Ашәыр ахә иақәаҳҵои? 20. Ашәыр 20. Альдона, быхиоума? Ааи, сыхиоуп. Ааи. Сыхиоуп. Шәыхиазар, аамҭа! Алаҳа, аҳа, аҵәа, атама, аҳа, алаҳа, аҳа, алаҳа, амжәа, аҵыҵмыџь, амыҵмыџь, апатырқал, апатырқал, алимон, апельсин, апатырқал. Ихәхәаӡа иҟоума? Апатырқал. Хыт-хыт-хытгьы лҳәеит, аха иамуӡеит, ахәырма акәын ишәлырбоз. Ус иҿыхынгьы лфеит, иштатәа шәлырбеит, ахәырма рҩагьы шәлырбеит, аха иамуит, иамуит. Альдона, иара ирымфозар? Абри бзиа лбо. Акыр. 20 кәатала шәцәыӡит. Даараӡа ҳгәы ҳнархьуеит, актиорцәа иҟашәҵо, аха макьана шәырҽеиуазар ҳәа ҳгәыӷуеит. Арԥарцәа, асценахь шәааҳаԥхьоит. Вианор! Иаҳҵои? Уара уца. Иаҟаҳҵац ҟаҳҵоит еиҭа. Ахынтәы? Ааи, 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 ааи. Вианор, иарбан категориа иалухуа? Абџьараҿ уаанкылар сҭахуп сара, уара иахуҳәаауа сыздырам. Сара иаҳа Ҳаибашьуазар ҳаибашьлап, ааи, ааи. Абџьар. Абџьар ахә иақәаҳҵои? Ахә. 25 ҳкапитан иҳәазар иа. 25. Вианор, ухиоума? Сыхиоуп. Арԥарцәа. Сара сыхиоуп. Ус анакәха, аамҭа! Иҳарба изакәу суҳәо, ухысуама? Ахысра ыҟоума? Ааны ҳаӷраԥалеит амина. Амина. Иҳахьи? Ҳақәԥалама? Ари ҳирбоуп џьа. Ашьацҳәа! Даараӡа ишьахәуп, Вианор. Аԥхьа амина зџьысшьеит, нас ара ианакы, сара ибзиаӡаны сырзааигәоуп урҭ ашьацҳәақәа, усгьы сара ухьеит, изакәу здыруеит ибзиа. Нас бџьарӡами? Сыздырцәом. Џьароуп, џьароуп. Уара ҳа ҳауп иаиааиз заҿагылоу. Даараӡа ишьахәуп, 25 кәатала Вианор шәгәыԥ иазаажәгеит. Армацәысцәа. Ашәыралақәа ҭысхуеит сара. Ушьҭа илаԥсаны шәҵан. 15, уара ҵаҟа улба. Ашәыр 15. Даараӡа ишьахәуп, ашәыр 15. Ухиоума? Ааи. Ус анакәха, аамҭа! Ицәыруԥсеит амандарина. Ииашоуп! Ииашоуп! Ииашоуп, 15 кәатала Ахра игәыԥ иазааигеит, ирулак ашәыр аҟны ршьа руит. Ршьа аиасуеит. Инҵәама ахәмарра? Мап, макьана иацаҳҵоит, ахырзаман ахаҭарнакцәа. Ашәыр 10. Ашәыр 10. Ус имаҷны изугеи? Алхас, ухиоума? Сыхиоуп. Арԥарцәа? Ааи, ҳахиоуп. Ус анакәха, аамҭа! Аҵәа? Ииашоуп! Ицәырԥсны ифит. Баша, баша иалыҵхыма? Ииашоуп аҵәа, аха иазгәасҭар сҭахуп, Алхас, аҵәа цәмырԥсаӡакәа ифаӡом. Зны-зынлагьы сфоит ҳзеибажьари, санаашьом. Жәакәаталак дырҳаит, ирзеинаҳгап. Альдона. Аспорт 15. Аспорт 15. Быхиоума? Ааи. Шәарҭ? Ааи. Ус анакәха, аамҭа. Этот, Ахыци ахәымпали? Ахыци ахәымпал, арогатка. Аспорт. Ахысра. Бильярд. Ииашоуп! Ииашоуп! 15 кәатал Альдона лгәыԥ иазаалгеит, ахырзаман ахаҭарнакцәа. Руслан, иарбан категориоу иалаҳхуа? Даара ицәгьоуп. Алакәқәа алаҳхып 20. Ухиоума? Сыхиоуп. Арԥарцәа? Ҳахиагәышьоуп. Ус анакәха, аамҭа! Дзакәи, алакә аҟны иаҟада? Дкьаҿуп, аҳа. Аду? Ииашоуп! Вианор! Дкьаҿуп анысҳәа, даузуҳәеит, дкьаҿуп. Мора, дицуп, уа дицуп имҳәеи. 20 кәатала угәыԥ иазааугеит, Вианор, Руслан даараӡа ишьахәны идурбеит ҳәа сыԥхьаӡоит. Ирзеинаҳҟьап арԥарцәа. Иӷәӷәаны, имаҷны иҳадаҳкылаӡом. Абри шәызхоит макьаназ. Армацәысцәа, шәгәыԥ ахаҭарнак даҽазнык дааҳаԥхьарц ҳҭахуп. Ахаҭарнак. Ари лхала лхарц лҭахуп. Лара лакәзаргьы амуа. Ца. Сара усаҟамзи уара? Ца, ца, ца. Илзеинаҳҟьап Альдона. Бзианы иаарба. Иарбан категориоу иалаҳхуа? Алакә 25. Алакә 25. Быхиоума? Ааи. Шәыхиоума? Ааи. Аамҭа. Аҭашәына. Ииашоуп! Ари лара иларҳәоит Кьышәшәыла ҳәа. Лара иларҳәоит Кьышәшәыла ҳәа, уи азоуп изымариахаз. Даараӡа ишьахәуп. Абри ала ихыркәшоуп ахԥатәи аиндаҭларагьы, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Еилкаатәуп агәыԥқәа уажәы идырҳаз. Армацәысцәа ргәыԥ, 20 кәатала шьҭахьҟа шәцеит. Ахырзаман агәыԥ акәзар, 15 кәатала шьҭахьҟа шәцеит. Ԥхьаҟа ицаз ари аиндаҭлараҿы аӡәгьы шәааӡам. Ари аҟынтә. Аха ахеиндаҭларак ирылагӡаны армацәысцәа ирымоуп 10 кәаталак, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Хәба ҵаноуп ишаҳҳәо. Ахырзаман. Ахырзаман агәыԥ акәзар, идырҳаит 45 кәатала. Избама? Сара сцәа ианыруан абри. Арԥарцәа аиааира ргеит, ус анакәха, анаҩстәи ахәмарра рхы аладырхәуеит, ирзеинаҳҟьап. Ҳазыхиоу. Ара ҳаангылоит. Армацәысцәа, иҭабуп идуӡӡаны, даараӡа ишьахәын шәыхәмарра, аха маҷк шәзымхаӡеит. Маҷк зынӡа. Ааи. Маҷк ааӡам, 10-и 45-и рҟны, аха. Иахьа шәшьаҿа бзианы ихыҵит. Маҷуп, маҷуп. Ари ахәмарраҿы ҩышәан рыбжьазгьы сгәалашәоит. Ҳацәгьам, ҳацәгьам. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәаҩшәмыжьлан сабшала зегь раҵкыс илахҿыху ахәмарреи алафи аччареи зцу адырраҭара «Ажәа рхәмар»! Ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз!